Þá fyrst verður maður nervös. Þá fyrst verður maður nervös. Er það þessi? Hvað? Er það þessi? Já. Ítta sér úr. Svona að fara með það hérna. Það var starra. Svona. Já, flott. Og svo sérðu þær hérna. Svona þar bara. Guðan er bara slagt á þess að það. Að slagt á þess að þér? Ha. Hvernig kveikir þau? Sko. Þegar það kveikir það þarf þeim að músin er hér og það þarf það að íta hérna á. Þú ert ekki að tala þetta bara efstur? Jú, já. Er það ekki bara langast? Þegar það spendil þá þessi virkar. Mokkinn er hann dag. Þannig að við erum bara orðið sett. Ok. Það er heilt kortur þá hvað gerir. Heilt kortur þá hvað gerir.
Thank you.
Thank you.
daginn. Ég sé allir eru komin með sæti og hérna og búin að koma sér vel fyrir hérna í salnum. Bara góðan daginn og verið öll hjartanlega velkomin hingað á þessum fallega vetradegi í dag. Þessi fyrirlestraröð Þjóðminjasafnsins, hún fer fram hérna annan hvern þriðjudag og það hægt að nálgast dagskrána á vefsíðu safnsins og þá einfaldast að fara þar bara undir viðburðir framundan og þá sést öll dagskrá safnsins. En næsti fyrirlestur hann einmitt tengdur bláklætukonunni en það voru sýningin og rannsóknir sem liggja baki sýningunni sem að urðu kveikjana því að þær Marian Guggensberger og Marlit Mater fóru af stað með verkefni fatnað bláklætukonunnar. En núna í haust í september mánuði að þá var okkur hérna í safninu ljósmyndasýning á verkum hans Guðmundar Ingólfssonar sem stendur hérna við hliðina mér. Og sýningin hún heitir á eigin vegum ljósmyndir 1967 til 2017. En þessi sýning hún veitir yfirlit yfir 50 ára feril Guðmundar Ingólfssonar. En þar má sjá ótrúlega fjölbreytt myndefni úr borginni og landslagsmyndir, myndir teknar í lýsistöngum og meira að segja af unglingum á 200 ára afmæli Reykjavíkuborgar. En sýningastjórnina sá hann professor Tim Raudert með liðsinu Ute Eskildsen. En samhliða sýningunni þá kom út rit, þetta hérna. Ég ætla að halda hérna upp á sýningur, hérna með þessari mynd hérna fram hana. Þetta rit eru hérna skrifa greinar Tim Raudert, Einar Falur Ingólfsson, Liv Guðmundsson tekur viðtal við hann Guðmund og Jakob Lillemose skrifa líka grein. En í dag þá ætlar Guðmundur að segja frá eigin ljósmyndun og aðferðum við ljósmyndun. Og ég vil bara benda ykkur á að í lok fyrirlestursins að þá gefst færi á spurningum. Svo að þá bara einfaldast að rétti pönt og hérna og við bara tökum það svo les. Eitt annað sem ég vil minnast á að ykkur er öllum boðið að skoða sýninguna hérna í lok fyrirlestursins og ykkur er öllum að kostna að lausu. Svo að gjöra svo vel, Guðmundur. Ja. Það var alltaf erfitt að finna hvernig maður ætti að byrja á þessu. Og í dag þá taka börnin selfie. Og það er ekkit alnýtt. Þetta er mitt eigi selfie frá fermingarárinu. Það mun hafa verið 1960. Og ég er ósku fegin að sjá hérna Rúna Gunnarsson í dag. Því að þegar ég fór að rifja upp hvenær mér hefði fyrsta skipti dottið í hug að taka ljósmynd og þá, ég er svo skrítin, ég mani allt í kýrmyndum. Þá sé ég fyrir mér Rúna Gunnarsson er í fjörunni og æsíðu við grásleppuskúrana og í mínu minni heldur hann á myndavíl úr hertu gummi, bakkalít, þess að það voru í þátt að og ég sé fyrir mér taka myndir og þá man ég eftir það í fyrsta skipti að mér liti huga að það verðum gaman að prófa þetta sjálfur. Og strax í upphafi ég fekk ég hvatningu heima fyrir því að foreldrarnir voru að spekla í hvað yrði nú úr dreng, hvort hann hefði áhuga á einhverju sérstöku og þetta tók mig heljar dökum strax í upphafi. Og ég fekk góðan stuðning heimana frá mér. Og svo kemur, ég veit ekki hvað. Það, kemur ekki hérna? Ég hvað taka ítum að það? Anna selfie! Þetta mun ég vera 16 ára og mér tókst að koma því henni fyrir síðasta kaupamannskaupi mitt í sveitinni. Þegar ég var 16, vekk ég að kaupa mér ansi vanda þýska myndavél fyrir aurana og það var nú eiginlega uppalegið af því sem að var svo sittna alvara. Setna fekk ég svo tækið þess að stækka myndirnar og það var umborið að ég lokaði mig af inn á baðherberginu og tröflaði þar með alla þar umferð. Er ekki hljóna mín? Já, hann er, vissum, það er ekki mjög illa. Fyrir ekki að þau? Ég þarf að tala bara ofan í, heyrðu núna? Það er ekki kveikt á hann. Þá er ég bara að reyna að tala hærra.
Er ekki kveikt á hann? Jú, það kveikt á hann. Heyrirðu betur núna? Ha. Það mætti vera bara með sem hún ætla að hækka í því. Ok. Það orðið að hærra núna? Ok. Já. Og litlu eftir ég eignast þetta myndavél hóf ég námi í menntaskólum í Reykjavík og ég var strax virkjaður til þess að taka myndir af því sem að þar var að viðburðum og næsta mynd er að Sigurði Pálssyni skáldi sem sviðsmanni í Herranóttin þetta er undir orðið 1966 og ég tók þessa mynd af því að ég nýbúið að byrta hana á Facebook af einum sem er kifta hann í þá 1966 og ég fann annan ramma einu sinni, ég fann hann ekki aftur núna en þetta er eiginkona að leika í Herranótt og mér var ekki tverður að hugnast það að hún yrði eiginkona mín eftir og ég fyrir löngu setna og svo eftir stúdentspróf þá ég að velkjast hvað ég ætti að verða, ég vissi það ekki ennþá en Ækkar eitthvað? Nú ætti að heyrist í mig núna? Já. Já, nú kom á, ok. Tveimur árum eftir stúdinsdró að þá loksins ákæði ég skildi verða ljósmyndari, ég skildi hafa þetta að hinnu. Ég hafði sótt í skóla í Þýskalandi, skóla sem var einna fyrsti skólin sem kendi þetta á akademiskum level. Þetta var eiginlega semst listaskóli. Listaskóli hétt og þá, nú heitir það listaháskóli, það búið að hækka allt í og þessi skóli var staðsettur í miðju Rúrhéraði og þetta er svona andrúsloftið sem þá ríkti í Rúr meðan ennþá var þungaðinaðar var endan á götunni hjá eitt stærsta stálop sem nóttíðan hefur verið byggur og þetta mun vera í Mjúlheim í Rúr og maður fór þá allt Rúrhéraði með sporvagna og geysi mikið sporvagnakerfi enda á þeim tíma var Rúr hér á skilgreint sem stærsta metropól í heimi og svona keppni milli Tokyo og Rúr, hvorum væri stærri metropól en það er nú eiginlega engin innan einhverjum þessum tæði og í þessum skóla var hérna, voru eiginlega menn allstað að og kennarinn okkar sem var þekktur maður, hann eiginlega má að segja hann hafi safnað sér útlendinga. Það var gott fyrir hans sífi, prestís, að hafa sem flesta útlendinga. Á þessari mynd er frakki aftast, svo ég í miðinni, óþekkjanlegur, og svo Luxemburgari. Og fyrir framan okkur er Svíi og við erum hann allir að vinna sameiginlega verkefni sem var búið að sagt að við ætlum að búa til stillæð og á stillæðinu ætti að vera eitthvað úr tré. Það var svona matriðalæring. Þetta er sérst, þetta er önnmynd af sama tilviki. Og þegar ég var að skanna hana í gær þessa til þess að koma niður fyrir, þá hittist þannig á að maðurinn sem er undir statífinn og beðið sig þetta niður, hann hringdi símanum. Svo ég hérna maður stundu túmaður á telepatí. Og þetta var hérna, mjög fjörutt og skemmtilegt að vera á svona skóla til þess að gera frjálslegt. Þannig var þetta fyrir okkur lagt að semst, í upphafi hverjar kennslu annar var settur upp listi með verkefnum sem við skildum leysa á næstu 4-5 mánuðum. Og svo var til þess að gera frjálslegt, maður, semst, það voru fyrirlestrar 3 mótna í viku og svo gaf maður sér fram þegar maður ekki sýna kennurunum eitthvað. Og svo ef að maður sýndi ekki neitt á að fara að ganga eftir því og endanum fekk maður að skrifa eitt hótunarbréf að ekki byrtist. Þau eru til sýnist fram í sýningakössinu. Þetta er nokkrum árum eftir ég í laugskólanum og ég kom í heimsókn og það var settur upp mikill glæðskapur. Og þetta er sem sagt kennari sjálfur, kona sem voru náttúrulega aðstoðar lengi vel en ekki þarna og svo við skólafélagar sem flest höfðu þó lokið nám. Þetta var
úr veisluhöld með glaskap. Og það taldi mikill slagskap á stundum. En þegar ég kom heim 1971 þá voru eiginlega skilri til þess að vinna fyrir sér sem ljósmyndari sérstaklega ef maður alltaf fást í að gera illustrasjónir fyrir auglýsingar. Það vildi svo til að það var akkurat rétt í tíminn. Árið 1971 og 1972 skipta all blöðin á Íslandi prentaðferð. Fram til 1970 voru all blöð á Íslandi prentuð með blýi. Ýmist í flatpressu, sem leit svona út eins og ljósritunarvél með blýi sats í, eða þá að þau voru prentuð í rótasjónspressu og nánaðið að Morgunblaðið sem gerði það. Þá voru blýi hólkarnir stiftir í boga og þá var þetta prenta ansi hratt og effektivt. En það var ekki fyrir en að offseti kom og 1970-71 er stofnað prentsmiðjunni í Síðumúla sem hétt Blaðprent og hún tók að sér að prenta öll blöð nema Morgunblaðið. Afkostin voru slík að þau gæti prenta öll þessi blöð á mótnana, Tímann, Alþýðublaði og Þjóðviljan og eftir hálfti Vísi og svo heitna D.V. líka. Og svo bylting varð þegar allt var prentað með offseti að nú mátti kostaði lítið að gera myndamót. Fram að því hefðu myndamót verið ofsalega dýr og fyrirtæki letu yfir að gera einu sinni myndamót fyrir hvern hlut sem það vildi auðlýsa og myndamótin dögðu svo meðan hlutinu var seldur lá við. Ef við skoðum gamlar þjóðleikhúsleikskrár þá getum við skoðað það árgang eftir árgang eftir árgang það eru sömu auðlýsingarnar með sömu myndamótum af því að það svaraði ekki kostnaði að gera ný, þau voru svo dýr. En allt í einu þegar offset prent kemur í dagblöðunum þá kostar næri ekkert að prenta mynd, eiginlega ekkert meira heldur en texta. Svo þetta var okkur ansi mikið lyftistöng. Og hérna, við vorum tveir saman, ég og Sigurgeir Sigurjónsson, fyrst við unnum saman í næri 7 ár og við fengum verkefni að öllu tagi, öllu mögulegu hérna, ég held að þetta sé frá árinu 1973 eða 4, þar sem við erum að mynda fyrir prjónablað, fyrir gefjun og akurinn. Og þegar að lagt var á stað til að gera prjónablað fyrir gefinu Akureyri þá var sko farið í rútu, fjöldi manns og svo við sjáum á næstu mynd, sko, þetta var uppsetningin. Þarna skiptast ljósmyndunar á að lyfta hvort öðrum. Og við hliðum ákveð stendur maðurinn sem hann, Þröstur Magnússon sem hafði umsjón með hönnuninni á blaðinu og við hliðum á honum stendur alltaf konan sem að útvegði allar prjónafskriftunar í blaðinu. Og þetta fann ég í morgun. Þetta var einhvern tímann að okkur barst sprautukanna með raksápu og við vorum beðnir að gera illustrasjón fyrir raksápu og við vorum vissi vel ekki hvað við áttum að taka okkur fyrir slúsa. Svona endaði þetta. Þetta var það fyrsta sem kunanum að senda. Og aftur selfie. Af því að ég hef upp á sikastu og sérstaklega á svona síðustu 10-15 árum allt svo sérstaklega gaman að því að sko skoða ljósmyndina sem tímavél. Ég er gjarnan að fást við að ljósmynda hlutina upp aftur og aftur. Og já, þetta er sérst ég með svona 55 ára millibili. En snemma, strax upp á 1980 þá fer ég að hafa mikið áhuga á því að skrá umhverfið. Ég fór að fást við að mynda hús einkanlega í gamla bænum og upp Laugaveginn og er að þessu í raun og veru ennþá. Þetta er hús sem að lítið svolítið öðruvísi út í dag en er á horninu á Vatnsstíg og Laugaveg. En í megindráttur lítur húsið eins út. Þarna 1983 mun hafa verið þarna einhver skamlíf tískuverslun sem hétt Ping Pong.
Þetta er framhlið sem að fólk þetta kannast við. Þetta er að Laugavíð 22. Þarna var á staðnum kínvesku restaurant sem hér Drekin. Og seinna var þarna frægur bar sem að hét bara 22. Ég veit ekki hvað þarna lengur. Það sennilega veitingastaður, heitir hann ennþá 22. Horninu á Laugavegi og Klapparstíg. Og svo byrjaði ég að skrá byggingar svona dálítið fyrr eftir að það hörfu. Munið eftir þessu? Þetta að Mýragötu 22, Stálsmiðjan. Stálsmiðjan var fyrirtæki sem að Hamar og Héðinn sett upp saman og það snerist í upphafi það að smíða dráttarbátinn Magna sem ég veit ekki betur en að sé ennþá í notkunni í öfninni. Og þetta voru sem léttið hús úr bárjarni og einkanlega glæsileg í forminu og stóðu þarna fyrir skömmu. Og fyrir framan var kallt sig í þekkti sem að sömaði, það var segla sömaði. Þetta mynd frá 83 líkast. Þetta nú skólavörðustígurinn sem var leitt út fyrir 30 árum síðan. Eitt frægasta húsið á skólavörðustíg. Sem við sjáum hann í endagaflinu á, Bergshús. Þessum Þórbergur kemur vel við sögu. Gæti verið að þetta væri glugginn sem hann kíkti út með elskunni sinni. Það létt sér dreymum að gera það, það ekki vita. Og hér á milli var fræg rakarastofa, Pétur Rakara, sem að var ekki bara rakari, heldur impresari og hann var umbóðsmaður með allra hljómsveita að tala kynstu sem var. Og þetta mun vera rétti þegar hann flýtur út. Þetta já, kannski rétt fyrir 1990. Eða þetta? Kannast við þetta? Ha? Þetta það sem Ráðhúsið í Reykjavík stendur í dag, ekki reyð? Jú, Rafmagnsveitan var reyndar, nei, Rafmagnsveitan var alltaf tengd slökkvistöðinni, þar að bandi. Og hérna Tjallabíó og þarna á þessari lóð stóð í fyrndinni Bárubúð. En þetta hús var flutt í heilu lagi út í Skerrifjörð og þar, ja, var minnskustu barnaheimili. Þetta bara rétt áður en að þetta flutt í burtu og hafi bygging gráhúsi sinni hann. Eða þetta, hluti þessa hús stendur ennþá. Þverbyggingin aftast mun í innsta hjarta sínu vera hluti innréttinga Skúla Magnússonar. Og síðan frjónaðist húsið svona fram á götuna. En framhúsið stendur endurgert sem hluti á hóteli á Oddný, Aðalstrætis og Tungutum. Allt horfið, eins og það leggur sig. Þarna við þekkjum þetta sem Hagkaupsverslun, en og nýja bíó náttúrulega sem að brann og reyndist ónýtt að þurft að rífa. Og hornið líka breytt eftir bruna, þannig að það stendur ekkit eftir að þessu. Þetta er frá Þetta frá 86, þá fór ég kerfisbundið á vegum Torfusamtakana í að ljósmynda hvert einasta hús í Kosi, frá Aðalstræti og í Reykjagötu. Man ykkur þetta? Fyrst er ég man eftir mér að þá var þarna fyrsta ferðarskrifstofa sem ég man eftir að hafa heyrt um. Orlof hét hún og flutti fólk til ég held niður til Mallorca til Spán þarna rak þetta kona í japanska vestluna ég held hún að við setna orðið guðfræður þetta er fastur punktur reyndar þó Egill Jakobs kapsin sé ekki þarna lengur húsið stendur fyrir fegur sína eina saman ferða að standa
Þannig að þykir þetta auklust illa nýtt byggingarlóð. Og svona lítur þetta út í dag. Því að það sem ég tók 1986 endur tók ég svo 25 árum setna, 2011, til þess að aftur til að virkja ljósmyndir hans í tímavél. Þetta 1986, þá var Hallærisplanin sem þá hét og heiti nú Ingólfstorg og ekki minna Hallæri. Það var þá orðið samkomustaður móðurhólamaður. Og ég ekki grunnlaus það að 2011 hafi eitthvað upprunlega móðurhólafólkinu verið á staðinn. En það fer meira fyrir þeim á torginu núna, góður í stöðu. Og hver mann ekki þetta? Hilmar hann ekki hérna? Þetta hús sem að Steind og Bíla byggði undir sína starfsemi að öllum líkindum úr öðrum húsum sem fyrir stóðu á staðan. En þetta, hvernig var þetta? 30? Hilmar? Ég veit það, er þetta byggt 30 eða 31 eða 3 eða 33, já. Það akkurat þegar funksjonalismin hérna að taka völdin í Reykjavík. Við sjáum við gluggasetninguna. Þetta ber mjög sterkan svip af funksjonal húsin sem var verið að byggja í Reykjavík á þeim tíma. En þetta sem timburhús, forskala og þetta að hluta til viðbyggt eða breytt. Og svona lítið þetta út í dag. Það sé að þetta stendur á sama stað og ég held að sé sömu eigendur. Það kom til minn gamall kunningi og líka á ljósmyndadellinni Einar nokkur Beckmann, hann búin að heim í Ástralíu frá 1965. Hann sagði mér það að hann hefði verið næturvörður á Hótel Vík og eitt af hans starfa var að kveikja á bakarofnunum í Björnsbakari. Og svo átti hann þegar mætti á vaktina á eftirmyndum að slökkva. Og einu sinni sofnaði hann svo snemma þegar að mætti á eftirmyndasvaktina að glemta að slökkva á ofnunum. Og það var fyrir tilvíðin að ekki varð meiri háttar að miðbæða brun. En það víst engir ofnar þannig lengur. Svona lítið þetta út í dag. Já, leit út 2011, getur hafa gjörbreyst síðan, eru 6 ár. Fissinsundið og ennþá geysir á horninu. Ég man svo langt aftur að ég man eftir því að í þessu húsi var Ingólfsapotek. Áður en að flutti inn í Fissinsundið. Og geysir hinum við göttuna í fólkhásin. Og svona leitið út 2011. Og það voru sennilega vindasamarna líka fyrir þessi háhísi í kring sem virka eins og trekt. Og þetta á horni Kjarnargötu og Vonarstræti 8:10 og 6. Og svo aftur, það er skipt sér sjálf, hvernig fyrir ég aftur um að? Nei. Kanntu það? Aftur, svo. Svo, hvernig? Þetta. Svo nú, ok. Svo, fyrstu ekki þessi? Nei, ég er það. Enn aftur. Enn þá aftur, byrðu. Svona. Já. Þetta er sem sagt samanlóðin. Það er 25 ára bíli. Nú. Það lítur að next. Já. Þú stendur allt fyrst, það er stið. Já, ég skal fara bara út og svona. Ok. Jöps, þú fara bara nafnir. Nú erum bara nafnir, ok.
Þetta átt frá 86 og svo að hafa starðarsöndið til held breyst 25 ára sinna. Nú mátti ekki ferða þar bók.